O zonşinasî zaf en rind mereq kî. Cayo ku ma îlaqe kerd etya yo. Vonî hela ma şi bo wazî ena kêna senîn o. Şin o. Merdim en wazîyet, wazîyetê awê cuyayîş hena tarif keno. Vono rocêk ez û dadî. Weş nêbeno. Îşte ino memleket zî ma Musluman memleket bî. Dersa Zazakî, dersa mekteba mîyonîn de dersa Zazakî genê. Ma ena gom zaf bi qîmet, zaf hol vînenî. Labelê. Goş nêşnawo, zon fek ti nîgiro, hinî çi mend? Wexto ke hêvîyê ma birya, hinî çi mend? Qicî fom nîkenî, pîlî qal nîkenî. Ez se vajî, eyro ra tepîya hinî Zazakî rê çi mend? Pîlê ma yê ercayî bi rûmet, şima pîr û pîya xêr omeyî, sare û çimon ser omeyî. Yo qala wekîlê ma ercayê Faruk Begî zaf weş bî. Vatîn, ey şarê ma yo ezîzî, zonê ma, zonê ma temînatê estîya ma yo. Zonê ma, zonê bab û kalanê ma yo. Zonê ma rind o, şîrîn o, weş o. Zonê ma zey şitê dadîya ma, ma rê helal o. Gelo semedê yo tedrîsatêko hol çita lazim o? Semedê yo tedrîsatêko hol çita lazim o? Ma eşkenî vaj kitabî lazim î, melimî lazim î, wendekarî lazim î, talebeyî lazim î, waştişê qomî lazim o. Enî heme xisûsî bêrî pîser, oca de yo tedrîsatêko hol virazîyeno. Ma îta ra bê Zazakî ser. Hukûmatî sara 2012 de yo qirarêko weş guret. Mektebanê mîyonînon de dersa Zazakî ke vicinayî. Yanî qicî ma dersa Zazakî, dersa mekteba mîyonîn de dersa Zazakî genê. Ma ena gom zaf bi qîmet, zaf hol vînenî. Labelê ma kêm vînenî. Ma vonî zon têna pê 2 saeton nîyeno musayîş. Zon têna pê mekteba mîyonîn zî nêna musnayîş. Mekteba vêrîn de, mekteba mîyonîn de, lîse de wexto ke zon merdim bi ders dîya merdimî, o wext merdim zonê xwu museno. Ma vonî, pê tîjê vizîr cilî êrîn zuwa nîbenî. Sara 2012 ra heta êr ma mektebon de ders donî, ma tekî bendî dî, yanî ma vac engelî. Ez en bendon şeş hêb sernuşteyan gore ez malumatê înon dona şima. Yo, ma eşkêni vaci kemîyê çime, çimeyon û kitabon. Tedrîsat, wezîrê tedrîsatî ma vac, têna yo semedê ders, têna yo kitab dayo nuştiş. Ma vonê yo ders, yo ders de ya da yo zon musayîş de, musnayîş de têna yo kitab bes nîyo. Dersanê bînan de ma vac matematîkî de, ma vac fen de, ma vac dersa dîn de, dersonê bînon de tore tore materyalî estê. Ma eşkên vac çimeyê dîjîtalî, ma eşkên vac çimeyê EBA, ma eşkên vac kitabê bînî. Enî heme çimeyî wext bî hadire, o wext yo tedrîsatêko hol oca yeno dayîş. Sernuştê ma yo diyin uçta yo, O zî ina yo. Dersê zazakî têna mekteba mîyonîn de 2 saetî têna yena dayîş. Ma vonî 2 saetî nê, 3 saetî nê, 4 saetî, 5 saetî, wazen 6 saetî wa yo talebe zonê xwu de ders bigero. Pê 2 saeton nîbena. Ez dersa îngilîzkî mîsal dona. Dersa îngilîzkî mekteba mîyonîn, mekteba verîn, lîse de, unîversîte de qicî ma musenê. Mekteba verîn de 3 saetî, 4 saetî, 5 saetî mekteba mîyonîn de, lîse de ders kenê. Ma vonî, madem ku zon pê 2 saeton yeno musayîş, îngilîzkî çira 3 saet, 4 saet, 5 saet yena dayîş? Wa î zî 2 saet bigîr, pereyê dewletê ma beradayî şinî, wa î zî 2 saet bigîr. Labelê ma hena nîvonê. Ma vonê u usul raşt o. Wa u usul semedê zazakî biyero dayîş. Ma u usul zazakî rî zî wazenî. Sernuşteyê ma yo hîrin. Ma vac kêmîyê melimon. Mektebon de melim lazim benî, 10 melim, 20 melim, 30 melim, wezaret dano yo melim. Dano di melimon ya zî nîdano. Emser yo melim têna dayo. Îdarekar onîyeno melim çin o, se keno? Vendeno melimê matematîkî, vendeno melimê tirkî, von bê ti dersê zazakî bid. Ez yo mîsala şenik dona. Wexta motorê wesayîdê ma bixerib, ma se kên? Ma wirz wesayîdê xwu ber cê westayê cêron. Eceb o mêrik derdê ma çendêk dermon keno? Ena zî yo kêmî ya, yo xeletîya gird a. Yo zî sernuşteyê ma yo çarin, onîyayîşê îdarekaron. Yanî îdarekarê mektebî wexta yo dersa musnayîşî vicnayî zaf yo qîmet nîdano. Dersa mecburî yo qîmetêko gird ci rê esto. Ma vonî wa zonê ma zî zey yo dersêka mecburî, o wext ma zonê xwu musenê. Pê zono, pê dersa vicnayî zon nîyeno musayîş. Sernuştê ma yo poncin, onîyayîşê qomî. Onîyayîşê qomî. Yanî qom senî onîyen tera, senî onîyen dersa zazakî ra. Dadî babî dordor yên mekteb, vonê qicî zazakî musenî pê se kenê? Çi gurê în ir beno von. Î nîzonî, zonê ma xem û xeyalê ma yo, zonê ma şinasnameyê ma yo, zonê ma hemî çî ma yo. Dordor iz vonî yo talebe hîrî zonon geno. Tirkî geno, îngilîzkî geno, zazakî geno. Von en wazîyet yo talebî bargironî virazeno, yo zehmetî dono talebe. Labelê ez vono en qisey, qisey diyar tendurê. Evet. Pekî zonşinasî vonî se? Zonşinasî vonî, yanî dil bilimci. Vonî yo talebe, yo wendekar çendêk zonon bizono, hîşê yî o qedi bena hîra û zixm. Ma se kenî? Ma vernî talebeyon xwu di yo diyes virazenî. Ma von ti nêşkin, hê hê ti nêşkin, ti vinder. Ma gere enê mek. Yo xisus bîn iz, sernuştê min o peyîn, şeşin, dewomî. Mi sari diz va, dersê zazakî têna mekteba mîyonîn de esta. Pê mekteba mîyonînê, mekteba verîn, mekteba mîyonîn, mekteba lîse, unîversîte de zî gereka en zon biyero dayîş. Yanî gerek yo dewomî bib. Ez dersa, ez zon xwu, ez xisusî qê bajaron qisê kena, qicon bajaron qisê kena. Qicî dew en xisus de tenê holî, qicî bajarî yenî mekteb zazakî çin ya. Teyna mekteba mîyonîn de ina ders geno. Labelê tek qicî ma zî estî şinî mekteba mîyonîn, oca de dersê zazakî çin ya. Yanî her qic ma zî dersa zazakî nîvîneno. Yanî gereka yo dewomî bibo. Mekteba verîn de zî bibo, mîyonîn, dewomî ay lîse de zî ena ders biyero dayîş. Mi zaf meraq kerd. Mi va derê ez bonî welatonê bînon de durum senîn o, wazîyet senîn o. Welatonê, xisûsî ez onîyaya welatonê Ewropa ra. Ez onîyawa Almanya ra, Fransa ra, Îsveç ra. Inî hemin de Almonya têna Almon nîcuyên. Almonya zobî qom iz cuyên. Tirk, birê may Tirk iz cuyên. Malim may dersa Tirkî ta ra şin, oca ders don. Heval ma zî şin yanî, embaz ma zî şin. Ez oca ra zona. Kom ê welaton id biwazo zon xwu bimuso, muracatê mekteb keno ya zî muracatê beledîya keno. Bi en wazîyet zon xwu museno. Mekteba verîn de, mîyonîn de zî, lîse de zî zon xwu eşkeno biger, bimus. Yanî dinya de zî mîsalî zaf holî estî. Ez di xisûson şima rê qisey kena, bacî ez qisey xwu qednena. Donemo krîtîk, bi tirkî ma vaj kritik dönem. Ez enê ser binêk vindêr. Zonşinasî vonê yo qij heta yo wext zon xwu musa musa, eg nêmusa, bacî ya kêm museno, ya tay museno, ya zî xelet museno. Sara 957 şaristanê Amerîka Kalîfornîya de yo hedîse yena meydon. Yo merdimî rê yo kêna bena, merdim nomê kênê xwu zî nono Ganî. Ganî. Mudêk ra pê dest û, mudêk kuyen pê bacî dest û lingon ay girêdon yo wadid non ro têna aw û non ay don ci. En wazîyet 30 serr hina dewom keno. Cîron pê hêsîyên, gerre kên, mîyerik gên bin dest û zonşinasî zaf en durum mereq kenî. Cayo ku ma îlaqe kerd etya yo. Vonî hela ma şi bon wazîyet ena kêna senîn o. Şin onîyenî, von ma zon musnên ena kêna 30 serrî ya. Se kenî, nîkenî, nêşkenî yo zon bimusn ena kêna. Tek cehd kenî, ked muejnenî ra, labelê çend çekuyon, çend kelîmon têna musena. Ê ma eka bon dormalê xwu ra, ferqê qicon ma û Ganî mendo yo nîmendo? Qicî yenî ders, dersê zazakî, tabî qic bî yên sinifa poncin, şeşin, hotin, heştin. Dersê zazakî ma don, gramerê zazakî zobîna yo, zê tirkî nîyo, têna tirkî de yo, îngilîzkî de yo. Gramer cir zaf, hena cir zaf zobîna yen. Hîç nîşna ser. Zehmetî vînê. Ma zî vonê, ma bawê mekteba mîyonîn mevinder. Wa mekteba verîn diz bib. Wa mekteba verîn diz bib kî wa qicî ma wa nî bizê Ganî. Wa qicî ma zon xwu bimus, çunkî ma zon, zonê ma rengê ma yo. Zonê ma ruhê ma wo, hîşê ma wo. Manê vîra mek ma wayer ci vec. Ez vono, fomkerdiş esto, qisêkerdiş çin o, çi halêko xirab o, zazakî hê tede yo. Qicî fom nîkenî, qicî tirkî qal kenî, dayîk zazakî qal kena, nî fomkerdiş esto, nî qisêkerdiş esto. Mend yo. Belê. Mesela peyîn ina ya. Awê cuyayîş. Awê cuyayîş bi tirkî ma eşkenî vac yaşam suyu. Ti wext yo bezri naru, ti yo dar naru, ti se kên, ti aw kên ver. Yo merdim in wazîyet, wazîyetê awê cuyayîş hina tarif keno. Vono rocêk ez û dadî xwu ma şî dew. Ma şî bueston, dadê mi vera ma bueston non ro, dadê mi vera bezre erzena, ez ê vera aw kena ver. Vona ez ê lez kena, vona wa lez biqêd. Ez tay aw kena ver. Von dadê mi awir da mi, onîya mi ra, mi ra va, ti ê se kên? Mi va ez aw kena ver, la çi xelet taba kena? Va ti xelet kên. Va awê cuyayîş, va înson tay nîken ver, înson zaf ken ver, û riz, yanî û bezre, bizon ke hema aw zaf yena, bi ena bawerî ristim xwu bişon erd û lez gird ib. Ma eşkenî en mîsal bîya zazakî ser, qicî ma bezreyî, awê cuyayîş zî zazakî ya. Ma zon xwu qictî ra bimus qicon xwu, o wext qic ma bab û kalon xwu, urf û edetonê xwu, heme çî xwu hol şinasnenî. Ez pê yo şîîr biqedîn înşallah. Welat wazeno, asîmon kewe, gil kesk, yega zerd bo, cayê mîrçikon û vilon bo. Welat wazeno, nî sari di derd, nî zerr di hesret bibo. Pîyerdayîşê biron ro weyo pênî bo. Welat wazeno, cuyayîş wazê heskerdiş zerre ra bo. Geri beno se wa o zê merg ra bo. In yo ca omyayîş ma Homa xêr kero. Homa yo cad nasîb ma bikero. Ma zonê xwu ri wayîr vêc, ma zonê xwu ri xizmet bik. Ez temsîlkaronê Partîya Huda rê zaf teşekur keno. Ked û rencê kom ino program de esta, ez hemin ir zaf teşekur kena. Bimonê weşî de, xatir şima. Denklem û teqwa. Gelê warê Huda rê, embaz, heval, şima pêrin rê merhaba. Ez nika omena salon ra, hanî mi yo çi çend tên dî, yanî mizafîrê ma şima pêri heme şima zaf erceyê. Feqet xaseten ez vînena ki mesela nuştox, şaîr û wendox zazakî te zaf yen. Hanî, yanî yên xeberê yo bînî ra çin ya, feqet îtya ena salon nika mesela o ki aya ki zazakî ser xebitîyana, xebitîyano zaf yen. Yo bîn nêşinasenî zaf. Feqet îtya zaf yen. Hemin vînena, hemin tekrar merhaba. Ez emşî wazena derheqê kimlik, yanî bînakerdişê kimlik qisey bikerî, feqet vernî de çî û mi bivîn, mi va ez ay ra behs bikî. Enka ez texmîn kena, yanî zaf notê xwu guretî, feqet nêzona ez gore notî şina nêşina, ez nêzona. Belka cuwa pey paradîgma bibedilîyo yanî. Enka mi yo kitabê xwu de behsê ci kerdibi. Enka wina mi vîr, qijtîyê ma, o wext tabî telefon çi çinê bi. Ma ge hê teber de, yanî Alamûnî dî, ma vaj xaseten Çolîgij Alamûnî dî zaf bi. Ma pê bandû ma band kerdî de, ma şawitên uca, uca ra zî ma vaj pîr ma, babî ma, xal ma, ap ma, uca band kerdî de, wina sey yo cewab ma şawitênî. Yanî ma in komunîkasyon xwu, ma pê xeberdayîş xwu ma pê bandû viraştênî kerdênî yanî. 1980 de yanî, nizûna îtya yan çêbino, şima pê herhalde zaf con ciwanî, şima ra şima vîr nêno. A ser wina yo band mi goşdarî kerdênî, yanî 1983 de ma o band kerdib de, yanî birê mi yo pîl uca zewicîya bi, rehmeta babîyê mi venda de hem malum da bi, kîye de yo çî kerdib de, yo molid da, o molid kerd de, qeyd kerd, ma pêrin kîye de, ma pêrin ma qal kerd, yanî dadî, babî, ap, xal, naj, qij, ger, wîş, yanî ay nêşken mesela qisey bikî, ma ena pers kenê, ma vatê wa vengê tira, wa tira vej, wa veng ma şêr yên yanî. Enka mi ona yo band goşdarî kerdê serron ra ver yanî. Ez nîya uca, ez ha zazakî qisey kena yanî. Ez xwu zûna, ez xwu zûna, yanî mektebo verîn de ma xwu ra, ma kitabûn ma têna ma dabi musnayîş ki ma heme pêr tirk î, yanî ma zobîna yo tirk esto, yo zî yunan û îngilîz esto, xwu ra ma ona musayî. Yanî ma zî tabî kitabûn binê çi yanî zaf o. Feqet sey mi o band goşdarî ke, ez ûnîya kê de her kes raşta zazakî qisey keno. Hanî ma xwu, ma hênî xwu sey tirk dîn yanî. Uca mi ez ez ginaya piro ki ma raşta, yanî zonê ma Zazakî yo yanî. Hanî endek ser binatî ra vêrtî ra, vêrtî ra yanî 20, belkî 20 ser cuwa pey. Ena ona yo xatiratê mi bî, ena bî ma. Eka kîylik, ez wazena emş derheq çar heb çekuyî de qisey bikirî. Yanî merkezê qiseykerdişî de çar çekuyî estî. Inî çekuyî, çekuyê yewin hüviyet a, hüviyet, ê diyin kimlik, bi tirkî kimlik, ma seke Zazakî qisey kenî, ma kimlik vunî tira. Ê hîrin şinasname, ê çarin zî kumey, yanî kamey, yanî çekuyê kum ra yena, kum, kum tira va ma vunî, uca ra kumey, kamey, yanî bi tirkî kimlik. Inî çar çekuyî ser, inî çar vacêkon kelîmayî ser ez wazena bindî. Înşallah ma wexto zaf çî nîkenê, ma yanî ekonomîk şuxulnê ma wextê xwu. Çekuya yewin hüviyet, hüviyet ina çeku, yanî dormaleyê ma de ina mintiqa de, cografyayê misilmûn de ma vajê der dormaleyê ma de ina çeku herêrî manayê şinasnameyî, yanî manayê kimlîgî de şuxulîyawa. Ina çeku, tarîxê ina çeku şina esla newin, esla newin, yanî 1100 ser cuwa verî. Hanî wext fîlozof misilmone El-Kîndî ina çeku erebkî ra viraşta, yanî çeku bi xwu cuwa ver çinê bî yanî. Çimik her çeku, her kelîma, her vacêk bi xwu wahar yew tarîxî ya yanî. Yanî her çeku sey cê nîya, her çeku sey yewbîn çeku heme kelîmayê pêrin heme sey yewbîn ma vaj kokim, extîyar, cûn, gerguş nîyo yanî. Çeku esta ma vaj 30 serrî ya yanî. Çeku esta sey yew gerguş ma vaj çar aşmî ya yanî. Mesela Mahmud Xocayî qiseykerdiş xwu ra çeku şuxulna, şinasname va, yanî şinasname belka ma vaj hema zûnê Zazakî de ma vaj 10 serrî ya yanî. Kurmancî û Sorankî de nasname, yanî 50 serrî çin ya texmîn mi gore. Tirkî de kimlik ma şuxulnenî. Yanî tirkî de kimlik şuxulîyena, kimlik mesela ena çeku, ena kelîma zî, yanî 100 serrî nîya yanî. Enka ma rê zaf zix û pît eysena, feqet ena çeku zî, yanî 1930 û 40 de çeku newî îcad bî yanî. Aye ra ver wext tanzîmat de ena cografya de çekuyê hüviyet şuxulîyayî. Hüviyet manayê kimlîgî de yanî. Enka ma Zazakî de zûnê xwu de, yanî zûnê mi de, vaj, belka şima pêrin, şima zûnê şima yê dadî Zazakî nîyo, mumkun o. Yanî yo merdim esto, dadî Kurmunc a, baba Tirk o, da, nizûna, kalik Zaza o, xwu Kurd vîneno, Kird vîneno, Kirmanc vîneno, Dimilî vîneno, ferq nêkeno yanî. Maqsad, gaye, yanî derheqê zûnê dadî de qiseykerdişê ey aye ma bestên uca. Enê çahar çekuyê ki ma derheqê kimlîgî de ma behsê ci kerd, Zazakî de ma va şinasname, ma va şinasname, yanî manayê kimlîgî de şinasnayîş ra yena ena çekuye. Şinasnayîş, yanî merdim yewî de ma vac beno şinasî, ti kum ê, ti filon, ti kum yo dew ra, ti laj kum ê, ti keynê kum a, ena yewbî da persenî, ûna însun yewbî de bên şinasî. O, hanî, zobîna yo çeku tirkî de zî şuxulîyena, vunî aşina mesela. Aşina vunî, ez bîya aşina. Aşina olmak vunî tirkî de. Ina çeku zî, ina kelîma zî hunê çekuyê şinasnayîşî ra, yanî yo çî ra yena, yo ristim ra yena. Heta Zazakî de eşnawitiş vunî ma mesela, ma vunî mi eşnawito, yanî mi xeberî mi het de estî yanî. Hanî ma pê gueş xwu ra çik eşnawenî, eşnawitiş hem Zazakî de hem ziwanê Îranî û bînûnî de têkilîyê, munasebetê ena çekuyûn û şinasnayîş esto. Yanî semedê şinasname, semedê şinasnayîş merdim gereke yew têkilî, yew munasebet rono ke însanî yewbîn de şinasî bî yanî. Gereke bêrî têhet. Gereke pê xeber bidî, pê yewbînî de qisey bikerî ke şinasî bî. Enka pekî kimlik, binatê ma vaj, binatê ma yê, înka ma yê vaj şinasname, binatê şinasname û zûnî di senî yo têkilî, senî yo munasebet esta. Ez wazena yo çund hew persû şima ra persî, nizûna wext ama herhalde wext ma, wext nîqedîno İbrahim Hoca. Înka her yew zûn, her yew zûn hudud û sinurî yê estî ya. Yanî senî ki mesela erd, erd Tirkîye û ê ma vaj Yunanîstan binatê yin yo hudud esto ra. Ena yo hudud binatê zûnûn di zî esto. Yanî zûn, zûnî binatê xwu di zaf rengînî, yanî yo bîn ra zaf çekuyî gênî. Nêwirê ina kelîme, ina çeku, ina vacê filon zûn ra ma mekî, ûna yo qayde zûnûn di çin yo, tirkî di çin yo, zazakî di çin yo, îngilizkî di çin yo. Feqet însûn bi xwu, mesela, yanî ma filon zûn ra ma çeku megî, ma filon çeku ma meşuxul, zûn binatê xwu di, yanî çekî zaf alışveriş yin esto, êrmeş yin esto. Feqet esto. Ve feqet qiseykerdiş çin o. Yanî qayde û prensîbê zûnûn cîya yo. Ay qayde yo zûn kenî zûn, o zûno bîn kenî zûno bîn. Yanî qaydeyê zazakî estî ki tikê qayde û prensîbî, yanî bi tirkî ma vaj kural estî ki ay qayde zûn, enê zûn kenî yo zûn. Yanî zûnûnê bînûn ra abirnenî yanî. Ez wazena yo çend heb mojnakû mîsal bidî ki wa ay hudud bellî bî, yanî ma bizûnî ki inî zûnî zî qayde û prensîbî estî û pê inî qayde û prensîbûnê xwu zûn ûna tewir, in qeyde zûn merdim kenî wahar yo şinasname, wahar yo kumey, yanî wahar yo kimlik. Mesela tirkî, ma vaj Tirkîye her, Tirkîye her bajar, her şaristan sey cê nîya, yanî binatê şîveyê fekî de ferq estî, cîya cîya ma vaj şuxulnayîş fiîl estî, hanî rêz bîyayîşê cumle û unsurunê cumle estî. Mesela, hanî tirkî de vûnî gidiyoruz. Mesela gidiyoruz, Çolîg de vûn, ma vûnî, ma qicdê xwu ma vatî gideriz mesela. Ma vaj Diyarbekir de vûnî gidîx mesela. Xarpêtij vûnî gidîk. Mesela Bitlîsij vûnî gidurux. Yanî merdim vajî gidurux, pê ay gidurux wejneno ma ki o merdim Bitlîsij o yanî. Ma zûnî ki merdim Bitlîs ra omo. Gidîx vajî ma, ma vûn Diyarbekir ra omo, ya Darênî, binê uca ra nizdî, belka Darênî zî na qisey bikir. Binê xwu bersê o heta. Devam bik hocam. Devam. Feqet Çolîg de gideriz mesela ma. Yanî ma vaj bi tirkî, yanî ma qalê zazakî nîkerd. Ma tirkî de mesela ma fiîlê karê gitmek ma biwij ma vûnê ben giderim, sen gidersin, o gider. Biz gideriz, siz gidersiniz, onlar giderler. Mesela îtya ma tirkî qal kenî, zazakî nîyena ha. Feqet tirkîyê ma de zî ferq esta yanî. Aha, ena yo kimlîg a. Ena yo kimlîg a. Mesela, tirkî xeberdayîşê ma de, ma vaj ez wazena, yanî goşdaron ma ra ez bipersî. Mesela, ma vaj, ne yaptıysam buraya getiremedim mesela. Ne yaptıysam buraya geri getiremedim. Ena yo cumle o tirkî yo. Yanî mesela ma ena cumle senî çarnenî zazakîyê ma. Zazakî yanî zonê xo. Ne yaptıysam buraya geri getiremedim. Mi yo, mi na tabî pîyerê raştî. Mi kerd, nîkerd, ez nêşka tepîya bîyar mesela. Nî? Yanî inî tercumeyê inî cumleyê tirkî una. Feqet pekî Çolîg id ma zey qisey kên, ma tirkî qisey kên, ma ena vûn? Nê, ma çarnê, ma hone biçan tirkî. Nîyar Hoca, ma hone çarnên tirkî. Yanî ne yaptıysam geri getiremedim, mi kerd nîkerd ez nêşka tepîya bîyar. Pekî ma hene ino cumle ma hone biçan tirkî, ma senî vûnî? Ne yaptım, ne yapmadım, yaptım, yapmadım, ettim, etmedim, geri getiremedim. Değil mi? Evet. Yanî ma sek ma, hanî çarnenî ma, ma tercume kenî, Allah, îtya ma tirkî zî bedilnenî. Ena yo kimlik ya işte mesela. Yo misal ez bidî. Mesela beni gördüğü gibi kaçtı mesela. Hani misal yani ha. Beni gördüğü gibi kaçtı. Mesela nasıl Zazakî gibi ne? Çim bira mi rema başka sonra. Senî ez dîya rema şi. Tamam. Beni gördüğü gibi kaçtı. Senî ez dîya rema şi. Peki ma hêna biçar Tirkî? Beni nasıl gördü, kaçtı gitti. Beni nasıl gördü, kaçtı gitti mesela. Türkiye, İstanbul buna ne bunun ki? Beni nasıl gördü, kaçtı gitti. Yani merdim o İstanbul Tirkî qal keno, umbazî Çolîgij, Diyarbekir çin ê, ene lafı nîken, gelo merdim senî qisey ken yani. Enka mesela eger ma beştî, ma ke ma enka hey ma Zazakî qal kenê, en zun Zazakî yani. Feqet ma Tirkî qisey nêkenî, Tirkîyê ma zî zûnê ma tesîrê xwu, bunderê xwu belli kena. Ina yo kimlîg a ya. O pa, hocam, wext ma çendek est? Bi de hocam. Bi de. O wext ez biqedîn çunkî qal zaf yani. Yani ina bi xwu yo şinasname wa yani. Hani zaf mîsalî estî. Yani merdim o Tirkîye Çolîg qisey bikir, senî qisey ken. Eger gorê Tirkîya standart, ma vaj Tirkîye İstanbul, cumle bedilîyenî, o wext ma bizûnî ki uca ma hê cumle, ma motamot harfîyen, kelîma bi kelîma ma hê Zazakî ra çarnê Tirkî. Ena ya kimlîg a, ena çîyêk nîşina yani. Senî ma hê îtya mesela ma bimirî zî, mesela ez bi xwu, ma vaj ez îtya bi zî, ez Berlîn di bî, ez London di bî, Sûrîye, Dimeşq di bî, ma bimir, eger îmkûn ma bibû, ma vûnî ma wasîyet bikerî, ma vûnî ma Çolîg di her gün kerê yani. Ena yo kimlîg a yani. Sinî ki berkulê, o a kerraya, kerrê sarî esta berkulê. Mesela uca mesela fulun laj, fulun kes, keynê fulun kes, fulun kes, fulun tarîxê merd, fulun tarîxê cuya mesela. Ma uca ra ma nêşkên xwu bixelîsnî zî yani. Ay ra îcab nîkeno ku merdim him kumîyê xwu îcab nîkeno ku merdim înkar bikir. O îcab nîkeno, gereke ma vera bivêjî ki, yanî ço yo quwet, yo otorîte meşko qarîş mudaxeleyê ena xwu bîyayîşê ma bikir yanî. Ez zaf teşekkür ederim.